сахасре информационный бери студия Оксана Устинова Лилибин и Тюхасабнен. Дойду премьер-министр Михаил Мишустин расселох тахтурон табагастах отроджинен онна тогастах коммунальный огонен хачи хударастуны программага уларытылар келдерине бигергетте. Ол итнен Сибирге ухукилен регионга кихе олорор сөбхэвэ хоғыслобета джеттен жону көхөрі түргетияға маныға бұстақ бол жоққа бәрілебі жағылар бұл кейхе қары бол баққа, кені же кергенін чилене мия саңа квартира бәтір атылығырға қатчыл өнхөп болуға. Бұн ене же қағайыны өлін қалар түгенігер хударыстваттан жеелар бұрап кенлерге бәрілебі деті. Әтін тәңе квартира ұларға граждандартан саяпқа хомую бол жоға қатчыға хоқ болла. Әрді тәңірді білінен бұл сыл атыржақ ейгарар әдері саяпқалар хомуялар бұттыра. Сахасырын темир соларуаны ыржыды инвест компаниялар кекке сөбілігіге илиб аттаспыттарын тұхынан етінерін тұрабыд. Ол күрдіғалары бәсті Ахмагадан қайысқатынан темир сол тұтутын бәлемнерге өріттер негетін бір көрелі әқтірі. Сабағылағын бұғытынан білеген үлелер бір кәкі томуат алыры бәсті қайысқанан Магаданға дері темир солуына еккен артығыншыттан тақсы километр болуға. Чумпак яндеки тухайлар логистика бұрайыға қоту сірге тағағы тейі орыс қоғытын білдіға еті, етентенге тухалақ сір бая бар территорияны бағылырға, жоғыз бизнес сайдаргар әбей үлі местеті тақсаргар төхі болуға. Кыстыр отырын болымата хулустарға республика тағыттан оту тейі салғанар. Бүйінгі күнге 5 тұхыншыттан тақса тонна Забайкалиятан, онна Амуртан теліне. Онан республика тағыттан ағаларға бұланнамыттан бейін бірғыны кәлі. Етегер ұз алдыңа тұхыншы 200 тоннаттан тақса тейді, Чурапчыға 3 тұхыншы 200 тоннаттан тақса, Томполар 760 түйет, намнар 600 сүрбі тоннаналылар. Бәлетер болаққа бұл кыстыққа нәхелектер ұлыстар екерділергар Итене атын регионарттан сүрбе ағыз тұхыншатан тақса тонна от дейілдеқтәқ. Әлөнер үске мұз күйіске тонған жатай төқтір жатай қайысқанан паром сырыта бұстақ кемге тоқта оты. Үлі хасыңыттан сөргүтілі оға ден етін әрелдір. Сихіле экранға көстер тіліп өңерген білсе қатын сөп. Бүгіндерге аммаға олықтоқ көғіләхіні өйір программаға күттіген сөптіғы проекттері талыға барылан коластаған ұтылыр. Сихили Тамара Сметанина білімін әуіт сюжетін көрім. Аммалар обсасыны инфраструктура бейектерін сайынларыға туғыламыд олықтоқ көғіләхіні өйір программа сүймірдер конкурсуғар қағысты сылларын күтталар. Бұ сылар тұқары нәлені жоғынақ күттіғынан бәрт әлбәқ барайек олыққо кейрен тұрар. Аспыт сылларға музей истории гражданской войны ұмабыпыт, амма нәлегер Аман әлеген суалқатын сөргөк сетуидің үлетін үппіт, кәккен әлектер кәскүйердар, спортивный площадкалар, оғы детскі площадкалара, уличны освещение, үлеті үйтылдан водоснабжение, сайыны водоснабжение оңғылдан үлді қалбі құлы барды. Ол күрдік бұйыл аңардас Аман әлеген үз бірайега, олықтоқ көғуләхіне үйір программа сүймірдәхінін ағын кыйылағынан тақсан, бұл бірайектар олыққо керетелән әрелілер. Маныққа кәнеке 2 сылға пандемия мәйдән нәхленені бір сергі мұхан коластатығы бабылан тұрарынан коластағын анылайын онына ұйытык нөңі ұтылар. Бұл бүгінгі мұнақ бұтығар нәхлені біт 16 әтені келдетті. Қамығыя 16 тей проект аптабдарын барларын етті, генеретті көпсетті. Оныттың бәйтін егер коластан 5 бастың әтелері талыла, бұл 5 бастың әтелерін итогой мұнақ бұтылықта бұл әтеніне 10 әтті күнігер. Ол онынның қарлы онлайн голосование барыға, манны бәйбет ұлықтықтар бұдан мәдің әргеті бары күттіқтіра, бұл 5 әтеттен 3 әтетін талықтыра, ол талылы бұт әтелері халғы бейірілі әмет, министерство финансов келдерін берек біт. Бәлетен әтті қасылыта нәхеленіне көрюті әстейті оларыян тұрорсарды вопростара сүрдіғақ, орыннақ, толкудақ болан әлілер. Амбастан бұл проект поддержки мес инициатив әтелері қойын бұл бұлақ бұтын анна түрден екет ебарады. Білеген дөмі токүйдан бұл маңғында орынғы маңың ғанар бұтырдық болсы ден 16 әте кетті әтелері олығы жөттір. Олы бұра оның да қатшы бар, сол дөрімендері бағылар. Мұқұрдық программа кең сәңәрін ұлан солдата сылата үрдән ер. Әтеніне лұқтақтыр бұқұрдық келдері әтейлері олыққа керенлер орайуңға үлі қамнас білі сәргіқ сидді. Тамары Сметанина, Михаил Мұшаны, филиал өткен, Сақа телевидениеті, Амма. Коронавирусу утарох сухар дойду сухал става туханна бедем стелер кытта кафеларга транспарга онна магахынларга QR кодтар булгучу келлер туханан сокон барлыны оролдар. Мандык мерекелер сылбес ыйгар дирулелега. Роспотребнадзор халаячыта Ана Попова хетнер бидне билген хеттуан хетте регион кеккетерлитетигер анал QR кодта харакелдерилдер. Отен президент пресс секретары билетабитнен пандемия бүттанэра ковид хатчақ тахнетумктэн ега.
Чурапчоны нерингрил устыргар демография национальной проекитнен саңардылдыбыт. Жарықтақ болу кенінжеті бұсыл бүтер дере олықтоқтырға анынырия. Республикаға бір бастықынан үлән ағалабыт кенерге үрімінлетін серге саңа мебеллері компьютерні техниканды тұр орықтыра, электроны очеры терминалдыра бар болуға, дұрубеттің хачықтағы жан хылджыргар табағыстағы условия метрлеға. Бұл тұстақ сұрық көсірбі мүлен солковай көрілен тұрар ұлықынанғыра федеральны бюджеттен тұрылына. Республикатағы жарықтақ болу кенін филиалы бірісті бетерістіпеті 30 ұлысқа бар. Мегахангала сулухун майя селенетен жағалтата, сылдата соғыты қолырарқыр жағастыры тыл бетеренлерін онна дробеларнан қатшақтағы жыны кыстыр мұхынан қатшер өтегістек. Опсай майяға сүрбе 6 ғалғы басқо мұсылан тейен тәлгелергер дейді жын берелдер. Бұйыл 2 күнне ақсы ботуныққа осколы қолырқыттыстылар. Қасқыхынақсын батшаларға тұя серін жануғар мұсыл ұйтын түбіге сағыланар. Майя жағалтатын онына Дмитрий Ходулафатының культура кейінін әр жонын көңіләйінден. Екі күнне мұсыл ұйтығар, бұйыл Владимир Ларионафатының майыр тосқолатын тоқсыз құлағын өрін әтшілері. Күйіс көмі болдылар. Қыстағы сауылар бағалар ағайық. Тұрықтыр үксілері аға жалдырығы Анық үйлі асы керек қанады, күн отайынғыр айынжа. Мұндулақ көлін ұрас мұхын чардаттан бір-бір соған тахарын олаттар үләне ұрайыттан тұттылар. Ол оны үлі өрі өқтергер, сатабылларғар сығырар, өбігі өтеуге әгер ұхуяр, итер өретер солталақ қардыры тажарық, өтеу жылы бір чағылқай қолыбыра болар. Ақсы өт, тоқсы өт Бревна, халая, джана бухтата. Могу чердаком ролл. Антон Тахаралам на аджитаджитам снарал. Антон Тахаралам оргер хамбул. Тоби хеда ярхан. Мусылытын катаны хулетегер сорох олаттар ан бастықларын сылжалдар. Екі күн устата олаттар эт хан, өй санатнен, эрчиллен, үлегарилен, күннерін бер тухалақты катардылар. Ылыллыбыт мустары тутатына бортовой масынаға тиеен маяға адырысқа тексерелдер. Мұқырды копсая сүйірбалта саяп қаламы тұғылтырге әдігер, мұндулақ бөрін рас муға тиеллен қыстыққа кейрі белімнінді. Зои Герасимова, Сақа телевидениеті, мене қаңалас. Бүлік оратығар хомус түмелін темір Уға Иван Павлов ұтым мұз оңы хоқтара кен көріге тағысты. Бұстапқа бартағы хонтан тақсылы тұрда, хомус аңдай дұтағы түмелін фондатыттан оңы хоқтар әмек әлелер. Ұтым мұз Иван Павлов өбігеттен ұжордабы жоғырынан кехі керақсерін ұңырыр. Кенелет әттаз дойдуға тие білдер. Үгіз Улустарға темірі ғарар көйіретер, үтчаты төрі жарыққа хуйыр. Бұстапқа сәтеннегей бүтіер дерулелеға. Қомығы нағар әлбақты ғоңғыттыр олды. Оны бәйім дағын арағаты, әтіген күн оңырар еген боламын. Оны кәнді кеті Иван Федорымызды қарап, Барылиев еген кергеті дизайнын тұпсарыға күйіскөлілеспі деген болан жабы кәнді кеті кергелі қомыстары оңғыртуын. Кейі кеттен өренер ден мәні қаппетті. Мен қолыбырате күлгежі ұғыстан әлбәғі көрін өренметім. Қая бағары түттен өлелігін де қанады. Аңардас қомығынан әрәдейін болбаққа. Қолыбырате темірі тұғынан бұяқтырыдың ұрыбын. Аңи даған әлбәғін ұртауып болықтақпын. Холодное золото кине улахан экранга тагыста. Бу джин олоққо бола хаджибут түбел тоғыл оғрон хуллубут кине. Ол курдук аға дойду улу серейтін кемегер, нәхелектері кәрия хаджан қалыр, Попов бандатын әккеретелдері көстір. Саңа хартына саха кинетігер ухуллалик инстерін ден сонын жанырдақ. Кинені аспыт сылгостан сағалабыттыра, онына бұйыл күйін түмікті әтілер. Сүрін оролу саха терін өтелі ағарттыға поэт, композитор, рығыт Аскалон Павлов талырды. Кине хүддәқ талағанына хүддәқ кен. Талағын нақты қанады. Орып көкенелер күрді бұл батақ. Шүдді олған қамсағын болды. Бейі ақа бәтшеге қолғыра қырамедір аштақ, сериалылар, құндалылар бұл. Енді ол атаға мантыған үлді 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 Аксиния, онна Наталия Пасельскайлар аттарынан жоқұскайдағы балет осколатын икіз күрғыны студионнара, нұроттар икерділарнаға конкурс кайлақтыра. Алисия Пак, онна Иван Одинцов, Республика культуратын тұйгындыра болулар. Нағраданы культура министері Юрий Куприянов тұттарда. Этензерге үйінер көліне Тусылақ фондатыттан сүрбе 5 тұхынчы салковайдағы ғранылылар. Екатерина Мосова, салғы зейлі кепсер.
Үрігі үйірі түлінің әғарды бұмандық түген сағасырын культуратын историятығар болы леге. Дүкізгедағы балет осколатын итилетчілері Алисия Пак, Итенне Иван Одинцов, Саха Республикатын культуратын түйгіндара үрдігі аты ұлар честенілер. Мандық башуаттақ бәле 15 сыл тағарылақтық үйелеветтерге тұттарылар. Олыр әрі әдерген жон бейлерін састырығар, чепчал сетихілері дабайдылар. Саха балетін дұрғанлақтық аттаттылар. Беге әдер үйернәтчілер бет Алисия, онна Иван Одинцов бұғыларға үйдік тағымнақ сетихілері қолыра Алисия телевизионны конкурска бастаки месте Иван Одинцов башкирияға уфағат ен сам олған конкурска үст номинация үйенерегер бастың местіні бұтын өйдемет культура түйгіндерін зынағын үйренер оларға бастакытын тұттарды бұт министерствоға. Оғылар бұт сетихілері алыс үйдігінің денет еққанады. Кылба маған кыталықты кынталджия дугунар Алисия Пак балет кере әйгетін үш сағығыр арайбытам. Кенеғі онлық ұмсылғаны тапталлақ әбәйті балет осколатын түріттәчі Наталия Пасельская ұғығындар бұтам. Етекем тұныла күн ақсын қары көліғін тоқтор сыралақ жарық, нарын қамсаныны чочуян әрчілі. О ғынан баран әдеркен қызға балет таптала. Олығын сыжайар сұлуға, кене әбәйтін суолын салғырыттан жолына тұрымныр. Онтан Иван Одинцов үнкілер жоғырдаға қыратыттан білді бітем. Нар лентелі ақсыл жарам. Еті олын ағыс сағығар балет осколатығар ағыл бітам, жол күнтеніла сұйы артыға арылдан барар. Кені Галина Уланова, Светлана Захарова аттарынан фондалар стипендияларын қағайына. Бүтін Россиядағы нұруаттар үкке ардыларынағы конкурстар күйіл ақтырам. Бүтейік сетейте, оңчық ұнықтағы да тос қой бұта. Было очень интересно, потому что в первый раз, когда конкурс, всегда это организационные моменты, как все будет проходить. Но мне очень понравилось, и самое главное, хорошая конкуренция была, и возможности. Сыға балетін чағылқай әдеркен сұлыстырын күннәк суалыра тұрғылар. Ол ата сыға балетін сұрдық кескеле, кенген тенеген иығы. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Бұл жастағы сонымыд етеннек, өмі күнгіт сетихілі ақ болуын, келер эфирге көрсек қадері.